Ntawm no yog ib lub hav paj zoo zoo nkauj nyob rau lub xeev Tsheej Maim yav qaum teb. Yog ib lub hav paj uas muaj ntau ntau yam paj nyob rau hauv no, tab sis cov uas muab rau nej saib ntawm no yog ib co hav paj tiag tiag uas lawv muab tso rau hauv ib lub tsev thiab tso tej huab cua txias txias rau tej paj kom cov paj no nws tawg zoo zoo nkauj li no tas niaj tas xyoo, ua rau cov tub ncig ntuj uas tuaj mus ncig saib tau yeem duab. Xws li nej pom no nws yeej yog ib co paj qus uas txheej thaum ub nyob tom tej hav zoov xwb, tab sis nim no lawv muab tej paj no coj los sib xyaw ua rau nws muaj ntau yam paj zoo nkauj tawm tuaj rau peb sawv daws tau saib. Xws li tej tsob zoo no nws yog paj tseem tseem thiab zoo zoo nkauj li no. Leej twg ho tuaj txog rau ntawm lub xeev Tsheej Maim lawm kuj caw nej tuaj mus ncig saib tau nyob rau ntawm lub xuam Hwj Xuam Loj, yog ib lub hav paj zoo nkauj thiab nyob ze lub nroog Tsheej Maim kawg nkaus li. Lub hav paj no tau qheb los ntau lub xyoo lawm, kuj muaj ntau, tsis yog cov chaw ncig ua si hauv Thaib teb xwb, tab sis tseem muaj ntau ntau lub teb chaws uas tuaj mus muab lawv tej thaj tsam chaw nthuav qhia thiab pub rau peb sawv daws tau saib nyob rau thaj tsam chaw no. Leej twg tuaj ncig ua si txog ntawm lub xeev Tsheej Maim kuj caw nej tuaj mus ncig saib lub hav paj no tau, nws yog ib lub hav paj uas muaj paj ntau ntau yam tos txais rau cov tub ncig ntuj tau tuaj ncig saib. Ua tsaug ntau nej los nrog kuv saib kuv daim clip paj hnub no. Nyob zoo.